Mwa piti mo nawa momashongo gonkalamwenyo, omukwaepotemba ondaluka tandi mu popitha. Otandi pandula mba mwa thika kelongo itaalo Kriste lyetu. Oshilongo shetu nena oshi 270. Otu li muukwatyantu nomiilongo ano nomuunyengandunge wa Jesus Kristus. Natu galikane. Kalunga Tate, He yeshito alihe, lyaantu niinamwenyo ayihe nenge ayihe mbyo yi li kombanda yevi huno, otandi pandula nonena ano sho we tu pa esilohenda lyoye nokuholoka poohapu dhoye. Ngame, oonkondo nomadhiladhilo gu uka, ngaashi naanaa to lombwele ndje noto pe ndje, okulesha oohapu ndhino noku dhi fatululila mbo wa hiya ano kohi yewi lyandje. Otandi indile owala wu yelithe omitima dhawo nomadhiladhilo gawo, ga taambe oohapu dhoye, ngoye to dhi shangele ano muyo, dhi kolekela mo, to dhi ya dhimbulukitha moonkalamwenyo dhawo dhesiku kehe, ye dhi longithe medhina lyOmuwa Jesus Kristus. Amen. Oshipalanyolo shetu oJesus ta nongeke Nikodemus pambepo. Otatu lesha muJohannes ontompolwa ontintatu ovelise ontihamano sigo 12. Omukriste omukwetu wa valululwa ano wa hupithwa, omuyapuki nokuli noho ithanwa omuna gwaKalunga, oshoka owa shashwa muKristus kOmbepo Ondjapuki. O pamwe naashitwa yaKalunga ayehe mbono yu uvite owala evalululo ngaashi Nikodemus te li pula nenge ta pula eshasho mpano niinima ayihe mbyo ya tya ngawo, nayo ondu uvite otaya mono elago ndino. Amuhe amuhe one tandi indile owala mu nongele ngeyi kutya Jesus Kristus oku shi evalululo nawa neshasho sho tali ti, oshoka ye okwa za megulu, ano ota popi shono ye eshi naasho a mona. Yalo, natu ye moovelise dhetu kuume, ndo tu dhi leshe owala ndho. Otadhi ti, Shoka sha valwa monyama, ano panyama, osho onyama, naashoka sha valwa pambepo, osho ombepo. Ino kumwa sho nde ku lombwele kutya omu na okuvalululwa. Ano ombepo ohayi pepe shaa mpoka ya hala. Oto vulu, oto uvu oshihomo shayo, ihe ku shi mpoka tayi zi naampoka yu uka. Osho naanaa shi li kukehe ngoka a valwa pambepo. Nikodemus okwe mu pula a ti, Shika otashi vulika ngiini? Jesus okwa yamukula a ti, Ngoye omulongi gwaIsraeli, ihe nani shika ku shi shi? Otandi ku lombwele oshili, tse otatu popi shoka tu shi shi notatu hokolola shoka twa mona, ihe ne inamu hala okutaamba ehokololo lyetu. Ngele tandi mu lombwele iinima yokombanda yevi, ihe itamu yi itaale, otamu vulu ngiini okwiitaala ngele tandi mu hokololele iinima yomegulu? Yalo, odho ndhoka kadhi shi oongonyo, oohapu tadhi popiwa kuJesus Kristus naNikote. Nikote ota pula ngaa, Jesus ota popi tuu. Ashike Nikote okwa kumwa, ke shi kutya iikwayike tayi popiwa, nangwe osho wu li. Nenge ando ongweye ngiika nangwe ando okwa li ongweye owu li ala monkalo ndjoka yi na Nikote ngaaka. Ashike paufupi oovelise ndhino otadhi ti owala, ano oshinima tashi popiwa mpano okutya owala ndishi Jesus okwa kala ta lombwele Nikote kutya kaku na omuntu ta yi moshilongo shegulu inaa valululwa. Ewa. Ye te mu lombwele kutya ano ngo a valwa panyama ngaashi ye tseni otundjeni, tseni onyama. Ihe ngo a valwa pambepo yaKalunga megulu, ano ndjono ombepo ondjapuki, nena ye omuntu ngono ombepo ngo. Nande we mu tala nee to ti onyama naye, hasho e li shili kaa. Ohandi shi popi olundji, omuntu ngono okwa yooloka. Oku na ngaa epiyagano li li muye mo. Halyo epiyagano, otandi ti owala omuntu ngono omuntu omupe, osho owala tandi ti ngawo. Iyaa, ano nee osho ye nee ta lombwele Nikote kutya shono sha valwa panyama, onyama. Ano ngaashi ye Nikote otu ulwa kutya ngweye owu li owala panyama, ndele ngweye onyama yowala. Ihe aantu mba ya valwa pambepo, ngaashi naanaa Jesus ta popi naye ngawo, yo ombepo. E te mu lombwele ihe kutya, ngashi ando ando wa tala ombepo sho hayi pepe, ku shi hu tayi zi naaho yu uka. Oho uvu, owu uvite kutya otayi ku dhenge ombepo tayi pepe. Ya. Ndele naantu mba ya valwa pambepo osho haya monika nga, osho ye li nga. Osho hashi adhika po puyo. Yo oye shi shi. Ndele ngweye ngwe ku ino valwa pambepo owu uvite peni nduno? Ku shi na, ku na sho wu shi. Ya. Paife nee Nikodemo ota pula, ano shono okuvalwa nee pambepo owa hala kutya ngiini ngawo? Ya. Otashi vulika nee ngiini ngawo? Ngoye owa ti nale kutya omuntu itashi vulu a ye a shune mela lyayina a ka valululwe ishewe olutiyali. Aaye. Okay, ngana paife iikwa mbyono to popi. Ye ta ti ye kutya ngoye owa kala nee mpa. Ho ti ngoye omulongi gwoohapu dhaKalunga to longo Aaisraeli nenge to longo Aayuda. Ndele niinima mbi tandi popi ku yi shi. Oho longo shike ano? Oho longo Kalunga ku mu shi? Omilandumpango Kriste nee dho. Sho wu wete omuntu to longo aantu, ndele oto longo Kalunga, to ya hokololele Kalunga, ndele Kalunga ku mu shi. Oto popi owala oohapu owala ndhino to vulu owala okufekela, nokuli to fekele. To popi shili wu shi shi, to ti ka. Omilandumpango nee dho. NaNikoto osho a li nga. Ke na shi e shi. Ya. Yamwe nokuli paife omu shi ehokololo. Ndele natango kamu na shi mu shi. Eewa. Ano osho ta, ta pulwa kutya ano ngoye paife oto popi, to pula ndje oohapu dha tya ngawo dha fa dhokaana, ngoye ho longo naantu mpano, oho kala to ya longo shike ano? Iinima mbino yo, iinima mbika oyo yi na okulonga aantu mbika? Ku na sho wu shi. Eewa, kashi na shilonga. Ya. E ta ti ye ota lombwelwa nee, ano Jesus ota ti ota popi oshili nee kumukwetu nee, te mu nongeke naanaa dhoshili kutya ye ota popi naanaa oshinima e shi shi nawa noshinima e shi mona. Wete, sho owala a shashwa kuJohannes mpee, oshinima shono osho sha ningwa, evalululo lya ningwa mpeyaka lyomuntu owala ngu. Ongo euliko kaantu kutya opo tatu tamekeni mpaka osho tashi kala nga. Ewa. Ta mono ombepo ondjapuki tayi nambele ya fa onguti, oyo ya monika kaantu. Evalululo olyo lya ningwa nee ndyo. Ewa. Ihe nee nande ongawo, ndjono ndishi otatu ti owala oshinyandwa. Omuntu nguno ogwaantu nale. Yeah, ta lombwelwa owala kutya nguno omumwandje omuholike nde mu hokwa. Wete, osho ngaaka. Ya. Ihe ota ti nee kutya tse aantu yokombanda yevi ndi, onyama yopanyama mba, ihatu itaale nande sha. Paife sho ihatu itaale niinima mbino ala yi li kombanda yevi tu yi wete kombanda yevi huno, mbyono yomegulu oyo nee tatu tseya, oyo nee tatu ka itaala. Ya. Dho nee ndho. Natu ye moovelise dhetu. Ano natu ye nee momafatululo goovelise ndhono, tse tu tole omanyolo gamwe mOmbiimbeli mono tage tu shilipalekele omaityo goovelise ndhi. Ovelise yetu yotango nena, ano ontihamano nee, oya ti, Shoka sha valwa panyama osho onyama naashoka sha valwa pambepo osho ombepo. Ano otaku ti ngiini? Otaku ti owala aavalululwa pambepo ombepo. Aantu mbano aakwambepo owala lela mba. Yo yene nayo ombepo owala yowala. Ewa. Nando nee haa monika palutu, pamalutu ano nga nee gonyama nga, sho wa tala sho, ndele konima ndje shili ku shi sho shili. Utye ku wete ndje kaa, eh, ku wete ndje. Owa tala tuu oshinima shi wa kala hashi kala hashi monika shi. Ya. Aantu aape. Eh, aantu ala mbo ya valululwa mbo, aantu mbono aape kuume. Ngame ngaa ndu uvite kutya nguno ondaluka omupe. Ashike oku na olupe lwandaluka omukulu, ndwiya lulukulu ndwi olo lu li ko, ndele nguno ondaluka omupe nee. Omalutu ngono, ano ngano wa tala ngano, nga tu na nga, otaga vulu okuya megulu nga. Ihe lwoye ngele ino valululwa, italu yi mo megulu. Lwandje ombepo. Nande nee wu wete talu ti ngeika, osho ngaa wu wete wa tala, ndele aye, inalu fala lwa, inalu fa lwandje ndwiya nda li nda kala nalo ka. Ndi tye ano nga. Iyaloo. Enyolo tali shipaleke ovelise ndjono, lya za muHesekiel. 36 ovelise 27 kutya 26 sigo 27 tadhi ti, Ondandi ke mu pa omwenyo omupe nombepo ompe. Udhi uvite nale? Onda pewa omwenyo omupe ngaye nombepo ompe. Olutu nduno olupe ndo, nando olu wete lwa fa lwa faathana naandwi, kutya oshinima sha longwa nenge tashi longwa muno kehe esiku. Aye, ya osho owala tandi ku lombwele ngaaka. Ngoye nande nee ndi ku lombwele, pff, owa fala Nikodemus. Oto kala to tya ngiini? Aye, ya okay, nashi ngaaka. Otandi ke mu kutha omutima gwemanya e tandi mu pe omutima gwontumba, ano okunengenekwa owala. Aantu otwa kala nale twa kukutu, tuna omitima omikukutu, ihatu uvu ko, ihatu hala okupulakena, inatu hala okwiitaala. Okwe shi kutha po sho te tu pe omutima nee gwontumba ngo ta popi kutya nguno omutima gwa nengena, kutya shaala ohapu yo nde uvu nge opu na nale niinima yimwe nokuli ndi uvite tayi popiwa poohapu mpo. Ya, ndi uvite shi tashi ti. Ee, nde dhi itaala odhoshili. Okay. Otandi ke mu pa ombepo yandje meni lyeni notandi ke mu tonatela mu dhiginine oompango dhandje niipango yandje ayihe mbyoka nde yi mu pe. Odho ndhoka. Nande hatu nyengwa nee kiipango mbyono kutya ala otatu vulu okupunduka nayo ndele tse oyana. Ikeliwe kutya ando sho twa punduka opuwo te tu umbile miiyagaya gwa fundju kashike osho. Ya, enyolo ekwawo olya za mAaroma, ontompolo ontihetatu ovelise 15 sigo 16 tadhi ti, Ombepo ngoka mwe mu pewa kuKalunga ke shi gwoku mu ninga aapika mu kale muumbanda, Ombepo ote mu ningi aana yaKalunga. Osho naanaa. Noonkondo dhe otatu igidha kuKalunga tatu ti, Tate, Tate! Ombepo yaKalunga oye mwene ta kwatathana noombepo dhetu mokuhempulula kutya tse aana yaKalunga. Ano kutya nee wu kale nee wu na efupa nenge wu na ondumbo wu uvite omuntu ta ti ye omuna gwaKalunga. Weteko? Ngoye nee omuntu wa kala we mu dhina mpo ti ah ngono gwangandi ano Kalunga e mu shi peni. Weteko? Sho to ti nga ngoye ngoye osho nee to ti. Ndele nee ombepo ndji yaKalunga otayi ti nayo otayi hempulula kutya yes, oheeno, omuntu nguno omuna gwaKalunga. Ee, paife ngoye ngele to patana nee nomuntu we mu dhina e li mpono, ombepo ndji otayi pataneke nee sho nayo osho tayi ti kutya ee, omuntu nguno omuna gwaKalunga. Nayo osho tayi hempulula kutya yes, nguno ogwaantu. To kala ala mpoka nefukutu nondumbo yoye nefupa lyoye nashike shoye waa lye. Ngoye nomadhiladhilo goye waa lye. Ngele Kalunga naye mwene ota ti eheno, nguno omumwandje, nguno omuna gwaKalunga. Shaashi ombepo ye oya guma wo yandje, dhili mumwe tadhi ti owala ngeyi. Nayo otayi hempulula kutya yes, nguno ogwaayetu. Oto ningi po shike nee ngweye? Ku na shi to ningi po. To kala wu li mpo wa tsila meni, wa tsila meni shila. Iyaloo, natu ye movelise menyolo ekwawo, ano Aakorinto yotango, ontompolo 15, ovelise 50, tayi ti, Amwameme, onda hala kutya olutu nduka lwonyama nombinzi otalu italu vulu okuya moshilongo shaKalunga, naashoka shi na okusa itashi vulu okukala itaashi ka sa. Wete? Aanamalutu ano mbi inamu valululwa sigo ompono, moshilongo shaKalunga mwa ti kwa ti itamu yi mo, olutu ndono italu yi mo ndo. Shoka ndono olu na okusa po ndo. Ya, ihamu yi iinima hayi si kaa. Nandi tye ala nga. Yalo. Evalululo olyu uvite lela sho tali popiwa mpoka, ombepo tayi ya mungweye. Ya. Kalunga uvite oto mu tseya. Ano shike? Enyolo ekwawo lya za mAagalati, ontompolo ontine, ovelise ontihamano, tayi ti, Kalunga opo u ulike kutya otse oyana, okwe tu pe ombepo yOmwana moomwenyo dhetu, ombepo ndjoka tayi igidha tayi ti, Tate, Tate! Natango osho owala. Eeno. Yaloo, natu ye movelise yetu ontiyali yonena, ano ontiheyali, tayi ti, Ino kumwa sho nde ku lombwele kutya omu omu na okuvalululwa. Ano Nikodemus ta lombwelwa nee kuJesus ngaaka, nangweye ando nee owa kumwa ndi sho to popiwa kutya owu na okuvalululwa. Ngame otandi ku lombwele kutya owu na okuvalululwa opo wu se lumwe aluke. Ihe sho inoo valululwa, oto kana ko lwaali ngwe. Ewa, natu ye mo. Ovelise otayi ti ngiini? Taku ti, Ano ino kumwa. Okuvalulwa okunwa kutya nandi tye owala ino kuminwa anuwa okuvalululwa komuna gwonyama nombinzi, oshoka ina yela ye ke shi omuyuuki noho. Wete omuntu kehala inaa valululwa omuntu ngono gwonyama nombinzi ngo ina yela po mpo omunandjo. Ye nee ke shi omuyuuki ka. Ewa, otaku ti nee omuntu kehe nee oku na okuvalululwa opo a yele nokuninga omuyuuki. Ano to ti a yuukipale. Shaa wa valulwa opuwo ongoye omuyuuki nale. Nande ou pogole nee, Kalunga ota ti ala ngoye omumwandje, ngoye omuyuuki. Opuwo. Tego, osho owala nga. Ndi ito kala ihe to pogolele owina. Sho to pogolele owina, oongola dhoye opo owala dha kala, oto dhi uvu. Ke hole ombwela ndjo, oshityani sho. Iyaloo, onde ku lombwele, ano, ndi ku fundje ndi ku shi. Iyaa, ano omuntu shaa wa valululwa, oto mana ala oondjenda lumwe aluke. Opuwo, to mana oondjenda lwaali ka. Ndele omuntu inaa valululwa, ota mana oondjenda luli lwaali. Osho owala tandi ku lombwele natango. Enyolo tali shilipaleke ovelise ndjono olya zi muJob, ontopolwa 15 ovelise 14 tayi ti, Omuntu eh, omuntu a wape ngiini okukala omuyelele, omuvalwa komukiintu a ninge omuyuuki? Shono osho owala kutya omuntu gwonyama nombinzi ina yela, ye ke shi omuyuuki. Okay, oku na okuvalululwa opo ala a kale a yela ye omuyuuki. Kutya nee wu kale maayeni mu na omuntu a tya nga, we mu dhina a tya a tya a tya a tya, ho mono a fa a puka. Kuume, omuntu ngele ote ku lombwele ta ti, ne naye inamu faathana we, naKalunga osho ta ti. Ano ngoye oto uhala to lundalala. Ndele ye mpa ta yi ota yi owala. Ngweye to hulile moilambo mwi. Tala, natu ye movelise yetu ontintatu yonena, ano ndjono ontihetatu tayi ti, Ano ombepo ohayi pepe shaa mpoka ya hala, oto uvu sho tayi, ano oto uvu oshihomo shayo, ihe ku shi mpoka tayi zi naankoka yu uka. Osho naasho, ano osho naanaa shi li kukehe ngoka a valwa pambepo. Nikodemus ota longwa nguka, Nikodemus ota lombwele iinima, ndi iinima mbino kutya ali inene kuye momadhiladhilo ge, keshi kutya ikuwete tayi vulu. Yalo, a longo, a longo ongundu yaantu nguka, a longo Ombiimbeli nenge oohapu dhaKalunga ndele ke na shi shika. Kalunga oye awike eshi. Ya, otaku ti ngiini? Otaku ti ngaashi ano ombepo hayi pepe apehe, Osho a valululwa nee muKalunga nenge to ti aana yaKalunga ye li aakwambepo yashili nenge to ti nayo ombepo. Hai, ombepo ngiini ngaa nde ku tala? Ombepo ngaa ihandi yi mono, ohandi mono ohandi uvu ya fa tayi. Aye, tala. Ngele oto patana nande omuntu ala wu li mpo, e to ya pungaye, wu lya ya pungaye mpo. Oto shi mono nenge ndi tye oto shi uvu. Ya, olutu lwoye olu na oku shi uva kutya owu li pomuntu inee ku fa. Ngele ote ku ningile nayi nenge te ku nkunkuta, walye, to tala mpa to tala kutya oto ningi ngiini. To ningi po nee shike? Ye naye osho e li. Itashi ti kutya oye ta pangele ombepo ndjoka, aye, ye oye ta pangelwa kombepo ndjoka. Yalo, ngele ngweye ohayi ku uvitha nayi, kukala ngiini ino hedha ko. Enyolo tali tu shilipaleke ovelise ndjoka ya za muHesekiel, ontopolwa 37, ovelise ontintano nontimugoyi nontimulongo tadhi ti, Ga lombwela kutya ngame, Omuwa Omunankondoawike, otandi ga lombwele te ti, Otandi ka tula omufudho mune e tandi mu. Yumudha. Kalunga. Ya. Overse ndjono ontano otayi popi omasipa. Omasipa gaIsrael. Omuntu nguno Hesekiel okwa li ta lombwelwa kutya anuwa na ka lombwele aantu omasipa, iipongwala yomasipa ngoka ano kutya otayi tulwa omufudho anuwa e tayi ningi tayi ningi ishewe aantu natango. Oshinga okuprofesaiza nee hoka mupopi kutya ka lombwele omasipa ngo. Uvanekela nga to ti nga. O to popi owala ngawo omasipa geli mpono iipongwala yomasipa gaantu ya sa yili mpono. Ee. Ya, overse ontimugoyi tayi tayi mono tayi ti Kalunga okwa lombwele ndje a ti, Muna gwomuntu, hunganeka hunganeka ombepo, lombwela ombepo kutya Omuwa Omunankondoawike ote yi lombwele yi ze koombinga noombinga, yi pepele omalutu ngaka ga sa, yi ga yumudhe. Odhi uvite? Odho ndhoka. Onda hunganeke, ngaashi nda lombwelwa. Omufudho ogwa hiti momalutu, ogo noga yumuka e taga thikama, ano e taga thikama po. Oga li oongundu oonenenene. Kwete? Iipongo, aantu ya sa. Nguno okwe shi mono ngo to ti emoniko nenge ondjodhi nee kutya kanona ngweye, musamane, inda wu ka lombwele omasipa nga to ti otii ga tula omwenyo. Ombepo tayi lombwelwa. E ta yala ta ka popya ngaaka. Shilishili iinima ya ninga omwenyo. Oshinima sha ningwa, ihe natango musho omu na efano kutya Israeli nando li halakane po nenge sho lya li lya halakana po, Kalunga ote li shuna po oshilongo hasho. Aantu mbono ote ya tula omwenyo taya shuna mo moshilongo shawo, okwe ya halakanithile mo. Kalunga ota ti nee kutya nando sha ye ku pa oshinima itashi ku yuguka, ngweye nando u yone, ote ku longo owala sho wa pogola e to shi ndhindhilike owala. Te ku enditha naana momilamba mo nomomasilu nomomilondo mo, ndee hu to yi oko ngaa e ku ukitha. Eeno, osho owala. Ihe ngweye nondumbo nangoye. Naye ote shi mono owala. Ke na mpa ta yi. Ini ipula naye nokuli. Yalo, sho shoka ombepo tayi lombwelwa yo oyo nee ndjo. Mo nee mwa valwa aantu mo. Aantu mbono nayo osho owala ya tya. Ya valwa pambepo. Natu ye movelise yetu ontine yonena. Ano 9 tayi ti, Nikodemus okwe mu pula a ti, Shika otashi vulika ngiini? Ya. Nikodemus, ano kokutya owala Nikodemus okwa pula nonkumwe kokupopyalongo kwaJesus kwopambepo kutya no iinima mbyono yombepo to popi kandi uvite ka. Yalo. Enyolo tali shi pakele novelise ndjono, Jesus muJohannes, ontompolo 6, ovelise 52 tayi ti, Shika oshe eta oontamanana oonene mokati kAayuda. Oyo ya pulathana ya ti, Omulumentu nguno ota vulu ngiini oku tu pa onyama ye tu yi lye? Owu wete, nguno Jesus a li ta lombwele aantu mba Aayuda kutya, Hey, Omuna gwomuntu, ano omu na okulya onyama yomuntu ne nokunwa ombinzi ye, opo mu ye mu mone oshilongo shaKalunga. Aantu mbano sho ye shi uvu shono, omusamane nguno a popi kweka. Wala kutya ngiini mwana? Tatu ka lya onyama ye ngiini? Tse ohatu li aantu tse. Ohatu li oonyama dhaantu. Tse ohatu li iinamwenyo nenge oongombe dhetu niikolokolo mbi. Wala kutya ngiini popi? Aantu mbano nayo sho tali taya lombwelwa ngawo, iinima yopambepo kaye yi shi. Kaye uvite shi tashi ti. Oye wete owala omuntu a fa walye kutya ota popi kweke. Ihe Jesus ota popi shike? Ota popi iinima mbi e shi, ta hokolola iinima mbi a mona. Omuntu uvite okwa ti okwa li okwa zi menyano, okwa za megulu muka. Ya. Ano nani kote sho ta lombwelwa evalulo mpono. Ai, ku uvite kutya kweke. Ya. Enyolo kwawo lya za nee muJohannes ontompolo 6 ovelise 60 tayi ti natango oyendji yomaalongwa ye mboka yu uvu oohapu ndhika oya ti, Elongo ndika ekukutu enene, olye ta vulu oku li pulakena? Ya. Ano Jesus okwa li e na ongundu yaalongwa oyendji oyendji, ndele aantu yamwe oye ke mu thiga po, shaashi oohapu dhe ihaye dhi uvu kaa. Ya, sho osho nee wu wete aantu naambano taya ti elongo lye ekukutu enene unene, kapu na ngu te li vulu kaa okupulakena, shaashi kapu na ngu e uvite shoka tashi ti. Iinima yopambepo, omalongo gopambepo kuume. Ndati Nikote mukwetu okuli mo nawa. Natu ye movelise yetu ontano yonena. Ano ndjono ontimulongo tayi ti, Jesus okwa yamukula a ti, Ngoye omulongi gwaIsraeli, ihe nani naashika ku shi shi? Wete? Kokutya ngiini taku ti, omulongi gwaIsraeli nenge to ti omulongi gwoohapu dhaKalunga, ongoye nee, pamwe ngoye nangoye omusita megongalo lyeni, ho longo oohapu dhaKalunga ndele iinima ku yi shi shili ka. To fundju owala, to longo owala ontseyo. Ai, ngele oto longo ontseyo, ngoye oto longo aantu Kalunga kuumushi. Shaashi shaa to longo Kalunga, to longo aantu Kalunga kuumushi, mu ulika kuyo, opo kehe gumwe a manguluke, a vule oku okukala a manguluka e shi kutya Kalunga otandi mu tsu peni nenge ondi li peni, ondi li mo ngiini muye paife, onda putuka ngiini, onda koka nenge inandi koka natango. Omwa ininga ala kutya aye mbyono iinima ala yaasita, aasita yini? Wete kutya ogwa ewa ano taku ti Omulongi gwaIsraeli nenge to ti gwoohapu dhaKalunga ngoye waa na ombepo yaKalunga, ku shi omuvalululwa pambepo sho taku ti. Oteko. Nguno oNikodemus nee oye omulongi gwaIsraeli ndele ke shi naashi tashi ti. Ngame otandi ti mopaife itandi popi Nikodemus, ote popi owala ngoye gumwe wu li mpo. Kutya oho longo oohapu dhaKalunga nee, ihe ku na ombepo yaKalunga, ombepo yalo ondjapuki ku yi na shili kaa, oto popi owala ontseyo. Sho nee waa na ombepo yaKalunga ngawo, nevalululo owala pambepo ku shi sho tali ti. Ngele owu shi sho tali ti, li longa aantu, oshoka nangoye omo we enda. Yo nayo ya mone noho, yo nayo ya valululwe ngaa ngaashi ngoye wa valululwa. E tamu kala mu li momusinda gumwe. Itapu kala tapu ningwa kutya ila ndi ku galikanene. Mm-mm. Aantu ya ulukila owala Kalunga e taa ka galikana yo yene. Kalunga ote ya yamukula ye mwene. Oh, ano oshikwashike? Ya. Enyolo tali shi ovelise ndjono lya zi muLukas, ontompolwa ontiyali, ovelise 46. Tayi ti, Konima yomasiku gatatu oye mu mono ihe motempeli, a kuutumba mokati kaalongi kaalongi Aayuda, te ya pulakene ye te ya pula. Ngono oJesus nee. Okwa li ngaa ta kongwa hwii kwaamboka yaandjawo. Moohapu mono omo mwa ka za ndje kutya ngame otamu kongo, kandi shi kutya ondi na okukala ndi li mwaanzino yaTate? Ya, ano okwa li ye mu kanitha. Kamatyona, omimvo 12 mbela. Oku li ala mwi, motempeli mwi. E li muye naambo aalongi nee yoohapu dhaKalunga nee. Ote ya tala ala, ya, ye te ya pula nee, ye ta pulakene tuu. Aye, taa popi ala ontseyo. Oohapu ala nge kape na kayi na sho yi shi. Odho ndhoka. Enyolo olya za mIilonga, ontompolo ontintano, ovelise 34 tayi ti, Ihe moshigongi omwa thikama gumwe, omulongimpango omufarisayi, edhina lye Gamaliel. Ngoka a li a simanekwa kaantu ayehe. Oye okwa gandja anuwa elombwelo aayapostoli ya piithwe mo manga. Huno okonima Jesus a sa a yumuka a ya nale, a londa a ya megulu. Mbano mbano aamentu taa hepekwa ihe nee mba ooitaali mba li haa kala ya landula Jesus mba. Ashike ngaye ovelise mpano shi mu na okutala mo oshino kutya. Okwa kala aalongimpango Aafarisayi haa longo oohapu dhaKalunga, haa longo aantu. Ano omuntu gumwe nee ngu omukuluntu nokuli e shiwike nokuyakwawo, omusamane nee ngu anuwa Gamaliel nee ngo. A simana! Ndele oto ti Kalunga oku mu shi? Sho wu wete ta tamaneke aayapostoli mbano, Kalunga ke mu shi, okwa etela aantu mbano oondonolo dhowala ya hala okweeta evundakano moshigwana nokuli, omanga yo ye li po nale ya pewa nale uuthemba wokulonga oohapu nokulela aantu noku ya longa sho ye na okukala ya tseya. Ngoye nani omintseyo ndhono dhashike dhaantu dhomahapu ala taga popi Kalunga olye ndati? Omahapu itaga ti sha. Shaashi onda ti nale ote ga popi ta ti, ohamu kala tamu lesha oohapu tamu ti oye oye tamu mono nenge oye tamu kongo. Inamu mu mona po mpo, oohapu owala tadhi mu popi. Oku li peni? Kamu mu shi. O, ethimbo lyetu olya pwa po. Opo natu hulile mpono, otaku kala oovelise dhi li mbali, 11 no12. Ya. Oh, nandi ithane owala ngoye ngu wa hala okuninga gwaKalunga okupitila muKristus, u galikane konima yandje to ti, Kalunga omuyuki nomuyapuki, nda pandula sho wa pe ndje ompito ndi ye koshipala shoye ndi hempulule kutya ngame omunandjo, ngoye u pe ndje esilohenda lyevalululo. Oshoka ondi itaala kutya Jesus Kristus ohe nokwa li kombanda yevi nokwa sile oondjo dhaantu nokwa yumuka kuusi. Omanyolo goye oge shi koleka nale kutya ngo ta hempulula ano kutya ye omunandjo nokana ke nomomwenyo gwi itaala kutya Jesus Omuwa nokwa yumuka ku ano nokwe mu yumudha kuusi, ota hupithwa. Hupitha ndje Kalunga kesilohenda, valulula ndje mombepo yoye, ndi mone eshashondjo lyOmbepo Ondjapuki. Tandi indile ombepo yeitaalo, yevuliko osho wo yeidhidhimiko momalongo goye agehe ngo to enditha ndje mugo. Kristus Jesus, ila monkalamwenyo yandje wu yi wilike. Nandi ku pandule wo sho wa pe ndje uuthemba nenge oonkondo dhokuninga omuna gwaKalunga. Nomedhina lyoye Kristus Jesus nda galikana. Amen. Yambekelwa eshasho ndyoka, yambekelwa evalululo, yambekelwa ehupitho ndyoka. Ifupipika koshipala shaKalunga ngu lalekwe nuuyamba kuye. Tate Kalunga ne ku laleke nuuyamba ye ne ku gamene, ne ku yelithile oshipala she ye ku sile ohenda. Na talelithe oshipala she kungoye, te ku topolele ombili ye, medhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Iyaloo, otu iwete moshikando tashi landula, Kalunga ngele e shi hala tatu tsikile noovelise dhetu ndho twa hupitha ko. Amen. Esiku nali kale ewanawa.